Salve família! Cleusmar Punga MC Salve família! Cleusmar Punga MC Pika dos pika! Antes nu kumesa vídeo família, skrebe na kanal, kumenta, kumpartilha y dexa kel like pa subi ritenson na família Família, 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 dexa kel like pa subi ritenson na YouTube Dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família Kumenta másimu ki bu pode família Kumenta kualker kuza ki bu atxa na vídeo Si kre bu xinga pungu, kuzê? Pamodi se txeu pesoas ta ben na kumentáriu ta xiga-m ta fala monti sério família Mi N ka sa ta liga pa isu família. Família, modi ki bu atxa ken ki sa ta pensa ma sa ta imita algen? Pode pensa família, mi N ten nha própi autostima, N ten nha própi manera di ser na vida i diferentimenti i bu sabe kual é. Kumenta, partilha, xika like. Sima bu sabe, pika dos pika nunka ka ta disepsiona família. Fika ligadu, fika ligadu, fika ligadu, fika ligadu pa Pika dos Pika sempri traze kontiúdu di korason. Família, oxi nu sta fala sobri kel múzika Ribon di Kal i komu ki surji i el surji komu meme na Facebook i sta toma txeu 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 rilevansia na sena. Dja N odja ma múzika sta ta toma un proporson na mentu grandi i mutu inportanti na rilevansia i Ribon di Kal Oji sta na boka di povu kabuverdianu, na boka di mundu, di tudu selebridadis kabuverdianu sa ta obi kel muzika Ribon di Kal. E un muzika ki ta konta un bokadu di stória, di vivensias di pasadu, vivensias di kultura di nos mas grandi, bu sa intendi? I bu seba na zona na fora, tudu algen era tudu algen ku algen, ta da kunpanheru grandi kargu linha, ta da kunpanheru grandi sal. I kenha ki studa mesmu na lus di kafuka, ken ki panhagu dentu tera bufa bufa, tudu kel-la mi vive, bu sa intendi? Bo ta bira di kasa li, N ten serteza ma bu vive-l, mo studa na lus di kafuka, di kanderu, di kes kuza la, kafuka, tudu kes bagulhu la. É un sénas ki monti algen ka konxe kel kultura la ki es ben ritrata na kel múzika Ribon di Kal. Oxi nu sen fala di Ribon di Kal. Família, Ribon di Kal é un múzika i pesoas i sa ta diri txeu atraves pamodi es ta bai mas pa ladu kómiku i i ta fala di kel zona di manera ki es minina kanta e kanta super top i sa ta faze txeu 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 susesu i manera ki aborda kel múzika li manera ki aborda kel tema la N ka sabe si ispesifikamenti e kanta-l pa ten kel riperkuson na youtube i ô na nível muzikal internasional pamodi tive un sénas tipu konparason ku MC Tranka Fulha múzika sa konta ku un mis un mês na youtube é só gosi ki é ben bonba bu ntende pamodi Tranka Fulha tanbe é paresidu ku Ribon di Kal i é paresidu tanbe si ki se múzika surji na youtube tanbe i é dipôs di un anu ki alguns mês ki se múzika ben stora na plataforma bu ntende nton kel-la ki sta kontise ku Ribon di Kal. Ribon di Kal tinha poku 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 vizualizason a poku tenpu, nton oxi es sa konta ku 134 mil vizualizason. Di repentinamenti kel susesu pa tudu ladu Kabu Verdi i pa tudu diaspura memu a sériu, bu intende? I é un sena mutu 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 inportanti pa rilevansia ki múzika sa ta toma i nu sa ta odja ma múzika sa ta kria kada vez más sa ta kria é mutu inportanti. Nu sa ben fala oxi sobri riba di kel sa sa ta supera montis artista ki sa ta lansa múzika sa ta bonba. Oji en dia pa tudu ladu ki bu entra facebook sa ta fala sobri ribon di kel. Nton e minina dja po se zona na mapa e po pesoas ki partisipa na kel klipi na mapa nton susesu ten ese zona. Nton nu sen fala sobri kel múzika ribon di kel. Ribon di kel dja supera tranka fulha. Tranka fulha lansa un múzika ki txoma Ruspetu es di ali. Múzika ka bati, múzika ti gosta ku 2 simana pa ten 100 mil vizualizason. I Tranka Fulha kaba pa disepsiona txeu ses fans ku novu kel novu múzika ke lansa Ruspetu. Txeu algen sa speraba txeu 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 di kel son ma ta ten más riperkuson ma ta tinha más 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 pesoas ta adiri i kaba pa frustra pesoas na kel múzika. Nton nu sta ben fla ma Ribon di Kal sa ta supera Tranka Fulha ku kel múzika Ruspetu. É ka ben supera Tranka Fulha un todu pamodi Tranka Fulha dja un artista dja konsolidadu na merkadu ku nomi ruspetadu na merkadu i é muitu inportanti i ki Tranka Fulha Odja kuse ki sa ta pasa y bu Tranka Fulha é un artista ki surji a partir di meme na internet. Y na sta ta monti país di mundu, un monti di artistas sa ta surji ku talentu a partir di meme na internet, na Facebook, na Insta ou na kualker whatever. É si ki surji. Tranka Fulha é tanbê si ki sa ta surji Ribon di Kal a partir di meme na Facebook y txeu pesoas sa ta komenta, txeu pesoas sa ta fala, txeu pesoas sa ta fadja. Nton, y kel artista li si aproveta kel momentu e kontinua ta trabadja, e traze más múzika, e ta ser ben ben aseitu y pesoas ta adiri txeu y e ta konsolida memu realmenti komu artista se traze más un hit y konprova ma el ten talentu realmenti ma el sa ta faze múzika pa e fika na merkadu, pa e Fibra na merkadu ku kel novu múzika Ribon di Kal ki txeu pesoas pa Kabu Verdi interu sa ta seta kel novu moda di kanta Ribon di Kai. Nton é mutu mutu inportanti odja kuse ki internet ten puder di faze família. Múzika un mes na YouTube ka viraliza a partir di es mes li, semana li, kontinua ta viraliza pa odja puder di internet família. Si kro poi múzika na internet un anu ka viraliza ka pamodi ma ka ta viraliza. I un kualker óra, un kualker ténpu, un kualker minutu, múzika pode viraliza. I sima Ribon di Kel, el é próva disu, ma internet ta viraliza un múzika dipôs di mézis, anus, pode ben viraliza un múzika. É kel-la ki nhos sta ta trabadja pa nhos ka para. Nton, Ribon di Kel sta ta supera Tranka Fulha, sta ta supera un monti artista i é múzika di momentu, artista di momentu I ate ki fin man, era so omis ki ten stadu ta viraliza na redi sosial ku muzika man, viraliza di kel jetu la mesmu, ki tudu algen ta fala del man. Infilismenti dja viraliza un mudjer na meiu di tudu kes rapas ki ten stadu ta viraliza hits, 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 mas hit. Nton dja surji un mudjer ku txeu kualidadi ki sta traze muzika ribondikal, ki sta ta faze txeu susesu, sta ta kumentadu pa tudu, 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 tudu beku di internet, tudu kuza é ribondikal familia. Ribon di kel di Lady Indira é un lady memu ki traze múzika diferenti, kanta diferenti y kanta kultura memu la di fundu brau. Pur isu kel múzika li ten un versatilidadi ki pesoas sa ta gosta memu y é ka un múzika pa pesoa fla ah é un múzika si tal tal tal. Nau, pesoas ba obi kuzê ki ten na kel múzika ah kes kes kontu, kes stória, kes. Antipasadu ki Cabo-Verdianu ta kurti ta viveba nton é kel-la ki poi kel múzika li ten más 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 susésu y kada vez ta faze más susésu. N ta spera ma tudu pórta ta abri ma el ta faze txeu show ma el ta divulga se trabadju ma el ta mostra se talentu realmenti kel ki el ten. Isu é mutu inportanti pa el mostra pa tudu jóvens di Kabu Verdi. Si bo ki ten gostu ten sonhu di faze múzika kontinua ta faze múzika un óra bu sonhu ta txiga moda Lady Indira ok. Kel nhos manda pun MC pika dos pika ka ta da pa no fala txeu N ta po tudu dos pras di múzika di Lady Indira riba Nickel y N ta po kel parti di MC Tranka Fulha Ruspetu Lady Indira dja supera MC Tranka Fulha Si nhu vídiu ti kel fin dja bu odja ma kel vídiu li é ma Lady Indira dja supera Tranka Fulha Tranka Fulha lansa múzika dos simana ka txiga 100 mil Lady Indira onti onti dja konsigi kuazi 100 mil vizualizason. Ê, Lady nhos toma kudadu rapaz, un mudjer kre roba nhos tronu, fui familia, kel amadu punga mi si pika dus pika, sem pika dus pika nunka ta decepciona, si bo dja odja kel video li ti fin, akredita na bu sonhu, nunka ka bu para di luta, Deus é algu importanti pa bo man, si kre bu si kre bu trabadja bu po bu trabadja, trabadja tudu dia tudu dia tudu dia ka ta da sertu ma un ora ta da sertu, ma basta bu akredita, bu foka, akredita na bo em primeru lugar y Deus ta poi mo kel otu. É nos família, ka bu disisti nunka. Odja kuse ki kontise ku Lady Indira, odja kuse ki kontise ku Tranka Fulha, ku rapaz, nton múzika ta viraliza na internet un kualker óra, ok? É nos, fui!